Nice kan aldığımız, nice kan döktüğümüz bu topraklar kutumuz olsun. Kutumuz olsun! Anlar Hanı Cengiz Han'ın yolundan giden yiğit nökerlerim. İntikam için geldik bu topraklara. İntikam için. İntikam için! Kan için! Kanımız feda olsun! İntikamımız kutlu olsun! Emir Saadettin Köpek Hazretleri! Safa geldiniz şairle. Buyurun oturun. Sefalar sizinle gelir, yokluğunuzla çöl rüzgarları gibi savrulur Emir Saadettin. Siz bir bahri ummansınız. Sizin himmetinizle biz şair kullarınıza da bahri ummanda bir damla olmak nasip olur. Hakkınızda kıyamet koparmak için tebaanız hile ve desise mi yaparlar da böylesine öfkelisiniz Emir Hazretleri? Biliriz ki adaletinizin kılıcından nasiplerini alacaklardır. Sizin ululuğunuz buradan gelir. Adalet ha? Adalet. Adalet intikamla gelendir. İntikamın gölgesidir adalet. Ululuk mevki sahibi olmak değil. Ölümle yüz yüze yaşamak hiç değil. Kazanmayı bilmektir. İntikamının hakkını ver ki yücelesin. İntikam. İntikam. Oh intikam. Ah bu hayat. İntikam en tatlı aşığın nefesi kadar sıcak. Evladın omzuna başını koyması kadar masum intikam. Daha önce hiç duymamıştım böyle muhteşem dizeleri. Kim bu büyük şair Emir Hazretleri? Benim. Eyvallah. Eyvallah. Hadi yiyin yemeğinizi. Soğutmayın. Çok şükür ateşin düşmüş beyim. İyi olacaksın inşallah. İnşallah hatun. Gümüştekin. Ne oldu ona? Ertuğrul beyim kellesini obanın ortasında savurdu. Ey maşallah. Gündoğdum. Sana bir diyeceğim var. Yüklüyüm. Sana bir evlat vereceğim. Bunca acının üstüne Rabbimin nasip ettiği bu evlat büyüyüp sana yaraşır bir yiğit olacak, bilirim. Olur mu öyle şey? Asıl senin gibi bir anaya yakışır evlat olacak.